La pierre, neqqar-as s teqbaylit ablaḍ. La pierre, la roche, le rocher, nezmer ad s-nini s teqbaylit aẓru neɣ adɣaɣ. Le galet, neqqar-as s teqbaylit awdec. Le schiste, neqqar-as s teqbaylit aslaḍ. Aslaḍ d aẓru-nni nessexdam zik i iẓekwan. Le silex, neqqar-as s teqbaylit tanica. L'argile, neqqar-as s teqbaylit d adqi, d win akken i nessexdam i ufexxar. Le limon, neqqar-as s teqbaylit aftis. Ma yella wi yeẓran amek i s-neqqar s teqbaylit i la poussière, ad ɣ-t-id-yaru. Le sable, neqqar-as s teqbaylit ṛṛmel, d awal areṭṭal si taɛrabt, neɣ ijdi. La roche meulière, neqqar-as s teqbaylit amsed. La chaux, neqqar-as s teqbaylit tumlilt. Llan wid i k-yeqqaren tumlilt, c'est l'argile blanche. Le béton, neqqar-as s teqbaylit abeɣli. La montagne, le mont, neqqar-as s teqbaylit adrar. Le ciment, neqqar-as s teqbaylit ssiman, d awal areṭṭal si trumit. Ma llan yiẓra ur ten-id-bdireɣ ara, aru-yaɣ-ten-id di les commentaires.